Mo vini la. Kouma sal? Joe! Hein? Be sa konbien razwar pa kapav ena pa servi sa? Mo servi apre la. Kouma dir li ki pe pran isi? Trwa piti mo ena, personn pa vole. Ki to fer? Ki to pe fer la? Mo pe dans sega. Mo pe netway to kor koson. Eh, mo la filme video la, sorti, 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 sorti. Ah, bel, bel video, to pe filme twa, TikTok, sipa TokTok. Selman, non, to pa pou fer dan lakaz, twa. Hein? Rann mwa enn servis, Joe. Al bengne, Joe. To sorti pi soley. Ma. Hein? To'nn met sa lor live la. Ma, ki bon la, tou dimoun inn trouve, ti demann la, mo sorti pi soley. Me ki mo kone, mwa? Eh, ma. Joe. Ma. Joe. Koze twa, nouvo latab, ti. Bagaz pa gonaz, ou ve dir. Eh, de, mo parti sa premie la. Eh, kot to ale? Non, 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 non. Ann la, avan la, enn ti plastik, keske se? Vinn sal mo latab ek ou lapat sal la, la. Bien, bon, korek, kas, les ansanm. Ale. Eh, eh, eh. Non, non, non. Soup la, ou pa mete? Oh, oh. Eh, la, la, to bizin koup riban rouz, alim labouzi, to fer servis tou lor latab la, la. Mo kiksoz sa. Mo fer seki mo anvi. Kan mo gagn pou ou, ou fer seki ou anvi. Sinon, ena latab lakwizinn laba, al manz laba. Eh, ma. Joe. Ma. Joe. Mama, kot to ale koumsa? Eh, ma, ma, pa vinn koumanse. Mo fini dir twa zordi mo pe sorti ek mo bann kamarad. Korek? Ki bann kamarad la sa? Pou ena Zan. Ah. Zak. Ah. Zeremi. Korek? Ah, sa to vinn lor latet. Mo ti apel li koumsa. Apre kamarad pou la ankor. Ena, donn mwa so nimero. Ena Zerard, Zerard, Zerard. Korek? Zerard? Wi. Ki sa Zerard la sa? Eh, ma, to zwenn dan lavers Zeraldine. To pa kapav dir mwa to pa kone kisannla ki Zerard. Mo pa konn okenn Zerard, mwa. Aret sa bann move frekantasion la, Joe. Rann mwa enn servis. Al plat to deryer dan lakaz. Pa kapav touzour nek sorti, sorti koumsa. Ma! Joe! Ma! Joe! Ma! Mo semiz zonn kote? Eh, met enn serye do, mo prese la. Eh. Wi, atann. Ma, li pa la. Joe, si mo vinn laba, sa la mem la, ou kone ki apel mwa la. Joe, li pa la. Sa ki sa? Mersi, ma. Joe. Ma. J'espère que cette compilation vous a plu. Retrouvez un nouvel épisode de Joe chaque dimanche sur TikTok et une compilation des épisodes à chaque fin de mois.